halo guys. Kembali lagi di channel Multicore ID. Kali ini saya berkesempatan merekam perakitan PC second. Sebenarnya kalau merakit PC sudah tidak terhitung ya. Nah, berapa ratus kali cuman belum sempat direkam karena nggak fokus ke channel YouTube. Nah, kali ini semua part dibeli second. Ini part second, kategorinya slow entry. Oke, ini saya kebetulan ini juga beli second motherboardnya dari Gigabyte, tapi masih baru. Sini pembelian pemakaian tahun 2021, bulan berapa nih 2021 nya. Tuh ada bulannya di sini, belum setahun. Kebetulan aja dapat barangnya masih oke. Prosesornya include Core i3 4160 paket gini. Tapi meskipun second, ini masih ada back panelnya. Back panelnya kita buka dulu. Nah, nanti kita masukin ke casing second juga. Oke, RAM-nya saya pasangkan beli second juga. Karena beli second, ini covernya Hynix tapi isinya Pigeon. Ini dapat isi 12.800 sama ya, jadi kita nah ini pisahin. Ini kita dapat Pigeon. Jadi apa istilah itu ya, mirip-mirip RAM kit lah, 2x4 8GB isi 12.800. Saya pasangkan dulu di sini. Saya dapat harga miring. Kalau beli second sih dianjurkan dari perorangan, kalau dari toko juga nggak apa-apa, cuman kalau dari perorangan biasanya kita dapat harga yang lumayan. Ini saya beli satu set RAM 2x4 Core i3 dan Mobo, lumayan harga miring, hasil nego yang alot. Nah, ini sedangkan untuk power saya juga dapat Innovation Legacy Series 400 watt sih, cukup lah untuk sampai Core i5 generasi 4, apalagi generasi baru makin kecil wattnya. Nah, ini meskipun second dapatnya, tapi masih baru juga ya, katanya nggak pernah pakai, bahkan nota pembelian pun ada di sini. Jadi masih garansi panjang juga, kartu garansi. Nggak tahu notanya kemana, kok jadi hilang ya. Tadi ada notanya, udah ikut kabel power tapi nggak akan saya pakai kabel powernya. Nah, udah ada di sini. Untuk harga ini saya dapat murah sekali nih. Harga barunya di 3,5-an. Saya menghemat sekitar 100.000. Ini juga kalau barunya Mobo H61 sekarang sangat tinggi. Oke, kita pasangkan dulu di
Udah masuk ke casing, semua udah jadi. Harddisknya tadi pakai harddisk lama, harddisk punya sendiri karena banyak datanya, 2 tera sama buat sistem aja harddisk laptop. Nggak pakai SSD karena belum ada. Ini karena namanya casing second, ini juga dapat dikasih, jadi saya belipat. Kemudian ngolo itu apa ya bahasa Indonesianya? Merayu. Merayu. Apakah punya casing bekas? Katanya bukan, ada nggak kepake. Nah saya pinta, jadi harddisk casingnya boleh minta ini. Cuman masalahnya si baut-baut casing belakangnya, aduh, nggak ada yang pas. Ya udah, nggak apa-apa lah, segini aja dulu adanya. Nah, kita sekarang tes running. Dah. Ini kamu ngambil apa sih? Aduh. Baru ada ini meper dah. Yuk, ayo mah. Di pause dulu atau berhentikan dulu, nanti pas di situ di lain lagi. Ini ke keyboard USB-nya ke belakang. Untuk mas saya pilih ke depan aja. Untuk mas menghemat port di belakang ke USB. Kita putarnya ke depan. Apa? Udah. Nanti kita ini keyboardnya juga habis mulungan ini guys. Bukan beli. Jadi si kabelnya udah ini hasil ngebetulin. Hasil diganti-ganti apanya, kabelnya, kabel USB-nya, kanibal. Sama tadi kayak USB front panel ini yang ada di video sebelumnya. Kanibal jangan jalan juga diganti-ganti aja lah. Untuk menghemat. Ini sepertinya speknya. Full sama second. Nih, 64 watt. Mainboard Gigabyte 81 DS2. Ini memori 8 GB. Ini keterangan lebih jauh memorinya. Ini yang slot 1. Ini yang slot 2-nya. Jadi total 8 GB. Ya, tanpa PGA. Ini grafik Intel HD. Ini benchnya. Core i3. Ya, untuk editing video ringan, main game ringan, tes 2019. Kalau PGA nya ini masih kuat. Oke, ini sekian, terima kasih.